Vamos a llevar a los niños a cenar. Ya está lista la cena. ¡A cenar, niños! ¡Córrele, córrele, córrele! Salieron bien recios todos los niños. Hasta la Petra va bien recio ya. La Petra ya baja las escaleras. La Petrita ya baja las escaleras. ¡Córrele, Petrita! ¡Ay, la Petrita ya baja la escalera! ¡Córrele, Petrita, a cenar con los niños! Ya le están preparando la cena a los niños. ¿Y tú, Rococó? ¿Vas a comer en la silla? Ay, qué parece mi perrillo.